Praise the Lord. Sabse pahla Isor ke bishi thanks ase. Aru kiman jun moi laga video sai ase, chotu dangor para, Isor para hi apni khan sob opor te bless kuri dibo de. Aru moi aji ki la video banabole ase koile, apni khan already apni khan thumbnail te dikhi loise. Aru etu collar mic tu hoile moi khali bhabana thakise. Hoile bi bhabana kuri thaka tu Isor para hi moi ke bless kuri dise. Aru Isor para hi apni khan la family opor te narukhina bless kuri dibo de koina janai di ase. Thik ase, ami khan eke logote unboxing kuribo de. Apni khan bi last tak sai dibi de koina etu request kuri di ase. Thik ase, moi eta connect kuri dise. Ente green te up down, up down kuri ase, blink kuri ase tai. To eta moi lagai sabo. Etu hoile Type C laga ase, Android la ase, aru etu hoile iPhone la ase. To moi para sai sabo. Lagai na ase. Etia connect dise, tai blink nokura hoise. Etia apni khan moi la awaz ena huni ase. Hello, hello, one, two, three, mic testing. Thik ase. Hello. Hello, family members. Apni khan moi la awaz huni ase na? Hello. Apni khan moi la awaz change huni dikhibo. Moi etia olai sabo de etu. Olai kena. Hello, hello, one, two, three, mic testing. Apni moi la awaz huni ase nai? Etu olai dia pichete apni khan awaz toh chutu huni dibo. Aru moi lagai sai sabo de. Hello, one, two, three, mic testing. Hello. Hello. Thik ase, to moi la video to yate para end kuri dibo. Apni khan bi last tak sai de karne bishi thank you de koina janai di ase. Praise the Lord.